Tanemmirt, Ḥasiba. Ttfaṣil isallen-agi ad d-ilin ɣef 12 swaswa deg uɣmis Uzal. Linda si Larebɛa At Yiraten. Ɛeslama Linda. Lxir fell-awen. Axir lɛafya. Ma testeqsaci? Anɛam. Bon, aseggas-agi ttafeɣ-d ɣef umuccu d-yeffeɣ ijerreḥ ṣṣbeḥ. Ẓriɣ tiṭṭḍiyin ala Remḍan. Acu, anɛam, ɛawed n wacu uɣilif? Nɛam? Tuɣmas yeɛni d-ttjaḥen akka. Ccɣel ṣṣbeḥ ttafeɣ-d idammen deg uqemmuc-iw. Parce que ẓriɣ est-ce que sbelɛeɣ, ma sen-akiɣ. Ma sen-akiɣ, ssufeɣ-d. Mais ma yella ur ukiɣ, ur ẓriɣ est-ce que widak ibelɛen, est-ce que. Ẓriɣ ma yewweḍ Remḍan neɣ ala, neɣ ad t-ɛawdeɣ. Akk daɣen, lɛada ccehriya, ḥaca-k, des fois, 7 yyam, après, ṭṭaf i 7 yyam-nni daɣen, swiɣ anda akken cwiya d iqehwiyen, ḥaca-kum. Est-ce que ẓriɣ est-ce que tenniḍ neɣ ala? Yerbeḥ a Linda, tura ad tesleḍ i lejwab n Ccix Burbiya. Ad d-nesmekti daɣen akit llan kra n yisteqsiyen, nettjawab-d fell-asen di tedwilt, yeɛni slet-d, yettjawab-d yeɛni fell-asen Ccix. Tuɣal-d Samiya. Anɛam a Samiya. Alo. Anɛam. Tenna-k weltma-yaki? Anɛam. Argaz-agi-inek yekkat-itt, yettḥeṛṛas-itt, inefḍan irkul ma tessired akk ḥaca-wen iceṭṭiḍen irkul ad tejmeɛ aman-nni bac ad tkubbi, ad ikubbi tiyla-s dayem kul ṣṣbeḥ ɣef lefjer, bac ad icareɛ lǧar-agi belli yerra-yas-d netta targa wakal-agi-ines, ma yeɛni tesɛa ddnub weltma-yaki, axaṭer yekkat-itt, ma ur tt-id-yufi ara tejmeɛ tiqqit n waman, ur tt-yettaǧǧa ara tesneɣli service, ḥaca-wen neɣ acu. Ad tt-yejmeɛ deg ubelyun, ad n-yawi ɣef lefjer mi yeṭṭfar kan, ad n-yawi lǧar-agi. Iḍ daɣen larebɛa-nni, netta yelli-s akk, yettawi akk iceṭṭiḍen, iwi-as iceṭṭiḍen s idrimen-is, netta d afransiw. Mbeɛd mi sen-id-iwi, ɛawdeɣ-d uxxam, waraɣ-asen, yeṭṭef icerg-iten zdat-i, yesḥerq-iten. Akka, ssalamu ɛlikum, ṣṣeḥḥa ɛid-nwen, ṣṣeḥḥa Remḍan. Tanemmirt, Samiya, ad t-id-yehdu Rebbi. Linda, ccix, neɣ ad neṭṭef Lyas, akka yeqqar ad neṭṭef asiwel nniḍen qbel. Ẓer ma tfehmeḍ Samiya akken ilaq lḥal. Alo? Alo? Ɛeslama. Ɛeslama-inek. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix leɛnaya. Ulac uɣilif. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya. Ɛeslama-inek. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ ɣef acu mu qqaren ccfaɛ akked lewter akked melmi i ten-ttẓallan. Akked bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ṣalat ttarawiḥ, alors, xemmeɣ seg uxxam, ttẓallaɣ deg uxxam ttarawiḥ weḥd-i. Umbeɛd akit, nekkini lliɣ déjà qqareɣ cwiya Lqur'an, après ccɣel kemmleɣ kan lmeṣḥaf-nni seg wanda akken i d-wwḍeɣ. Après j'ai entendu dinna dɣa di la radio, comme quoi ziɣen ilaq ad tebduḍ si surat Lbaqara. Umbeɛd akit, meḥsub uɣaleɣ-d armi s ṣṣura-nni n Lbaqara. Umeɛna, ur zmireɣ ara ad fakeɣ lmeṣḥaf-nni parce que, puisque je travaille la journée, irkelli, ça fait que ɛegguɣ cwiya. Qqareɣ ayen umi zemreɣ, yeɛni. Akked bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ daɣen ɣef ṣṣabrin, est-ce que yakk d ccehr-nni irkelli, meḥsub yiwwas ad uẓameɣ, ad qqimeɣ 2 jours, 3 jours, umbeɛd ad uẓameɣ, ama ssawḍeɣ 6 yyam-nni. Akked est-ce que on peut ad nuẓam qbel ṣṣabrin-nni, d wamek ad nuẓam ddayen-nni? Parce que twalaḍ ddayen, yeɛni, yenna-yaɣ-d nesɛa lweqt, mais ṣṣabrin-nni, il y a que le mois. Akked bɣiɣ ad k-d-steqsiɣ, xedmeɣ une opération en 2004-nni, ṣeddqeɣ fell-as à l'époque-nni 3000 dinars. Umeɛna, après j'ai entendu, nnan-ak meḥsub ma yella ur tesɛiḍ ara une autre maladie, tzemreḍ ad tuẓameḍ, yeɛni ilaq ad nuẓam ɣer ccehr-nni. Tura, meḥsub ma tzemreḍ akka i d-tesfehmeḍ comment, puisque c'est 2004, ça fait longtemps. Amek i zemreɣ tura ad xedmeɣ bac akken ad tuẓameɣ neɣ ad ṣeddqeɣ neɣ amek ad xedmeɣ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ṣṣeḥḥa lɛid-nwen irkelli. Tanemmirt-inem a weltma. Linda, si Larebɛa n At Yiraten, a ccix. Aseqsi n tuɣmas tannant tamezwarut, tella lqaɛida: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Lḥaǧa ur tezmireḍ ara, ur k-yettkellif ara Rebbi. Ur tezmireḍ ara, yeɛni, jraḥ-d, yeɛni, c'est comme une maladie, yak akka, tteffɣen-d cwiya idammen akkagi. Tura yeqqim-d anda yiwen il est sûr. Nekk ad d-nini anda il est sûr. Anda idammen kecmen ar daxel, il est conscient, yekker-d, wagi as-iɛawed, axaṭer il est sûr. Wagi il est sûr, ama d-tiniḍ keččini, c'est volontaire dagi. Pourquoi ? Parce que ma ad tḥekmeḍ deg yiman-ik, tzemreḍ, aql-i kkreɣ-d, ufiɣ-d idammen, ad sirdeɣ aqemmuc-iw. Imi-w ad sirdeɣ. Umeɛna ma yella thawna, ǧǧiɣ dinna, mbeɛd kecmen, wagi kan umi ɛawdeɣ. Ama ussan ur ẓriɣ ara, ncallah, wigad-agi ad ilin meqbulin, ncallah. Nettɛawad ara. Efk-d daɣen asteqsi wis sin f lɛada. Lɛada, nekkni, amek neẓra, weltma-tneɣ teẓra, belli tameṭṭut ma tili di lɛada, ur tettuẓam ara, ur tettẓallay ara, ur tetteɣram ara taẓallit, ad teɣrem ayen ur tuẓam ara. Akkagi i yumer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tiṣaḥabiyin di zzman-ines. Akkagi, كنا نؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Xaṭer taẓallit tcudd ar lweqt. Ṭhur d ṭhur, lɛaṣer d lɛaṣer, ass-nni d ass-nni, ma d Remḍan, ala. Aseggas akk d ussan n Ṛebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi tura, ma yella tetأkked idammen-agi i d-yusan après, mi d-nenna kra wussan, 6 ayyam neɣ 7 ayyam i d-nenna akken, d idammen ittabaɛen lɛada, wigad-nni ur tettuẓam ara deg-sen, ur tettuẓam ara, ur yeǧǧuz ara, xaṭer d lɛada, u ad teɣrem, ad teɣrem, ṭabɛan, ad teɣrem. Ma yella tuẓam-iten, ad teɣrem. Ma yella twala d idammen yeffɣen i lɛada, xaṭer lɛulama qqaren ilaq ad twali tameṭṭut idammen. Ma yella d idammen n lǧerḥ, d lǧerḥ, yeɛni ur ttabaɛen ara lɛada, winna ad tuẓam. Am win i d-ijerḥen deg ufus-is, deg uḍar-is, d lǧerḥ, ad tuẓam u ṣṣawm-ines iṣeḥḥa. Ma yella tcukk, ad tɛawed-it. Xaṭer tezmer tini yiwen, a weddi, wagi c'est pas des sciences exactes. C'est vrai, c'est pas des mathématiques ad nxeddem dagi, ad neqqar, d'ailleurs, kul ḥala s lḥala-ines, nekk ad nǧawab ɛla ḥsab amek i nefhem aseqsi. Ma yella yiwen icukk, ur yezmir ad iferreq gar kada u kada. Ass-nni, yiwwas neɣ yum, ad ten-tuẓam, ad ten-teɣrem deg wussan n Ṛebbi, ncallah. Akka texdem. U Samia diɣen, a ccix, tɛawed-d dima ɣef uḍeggal-agi-ines. Tura nezmer ad d-nernu yiwet n lḥaǧa, xaṭer terna-d yiwet n lḥaǧa nniḍen, tenna-d belli yeqqar-as, yeɛni, ilaq ad d-tjemɛeḍ ḥaǧa yumsen akka, i wakken ad ten-iḍeqqer ɣer lǧar, u lǧar iweṣṣa-d fell-as Ṛṛasul. Iweṣṣa-d aṭas. Balak lǧar, balak lǧar, yella yeqqar-as Ǧebril, ɛalayhi ssalam, balak lǧar, balak lǧar, balak lǧar, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, حتى ظننت أنه سيورثه. Lmeɛna-ines, ad yuɣal ad iwret lǧar, lǧar. Ay kul lǧar ay yemmten, ad iwret lǧar-ines. Yeɛni ad yuɣal ad ittekki di dderya-ines, di tmeṭṭut, di twacult-ines, ay werten win ay yemmuten, ad yuɣal ula d lǧar ad ittekki. Yenna-k, حتى ظننت أنه سيورثه. Ad yuɣal ad iwret lǧar. Lǧar ad iwret lǧar. Idan, wagi iweṣṣa-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ilaq ara ad tɛawen, yeɛni, argaz-agi ɣef ḍḍulm. Ur ilaq ara. Wagi ilaq ad twali, yekkat-itt n ṣṣeḥ. Tura, nettat ilaq ad d-taf amek i wakken ad d-tawi talemmast. Xaṭer wagi tettuciḍ ar yiwen nniḍen, mačči kan d keččini, d lǧar. Wagi d lǧar, tu es responsable, sini keččini ma bɣa txedmeḍ ḥaǧa ɣef yiri-k, mais nekkini ur ilaq ara ad yi-d-tawiḍ i wakken ad ruḥeɣ ad iliɣ d ssebba, i wakken ad ihlek lǧar-agi, ad helken warraw-is, xaṭer d aman yumsen i d-nenna, d aman yumsen. Ad tefkeḍ keččini ad tḍeqqeḍ ar lǧar neɣ acu, wagi yeɛni d tawaɣit, yeɛni lǧar ay ixemmen akka. Wagi tura, weltma-tneɣ-agi d ugur, d ugur, mačči d lfetwa ad tettḥewwis. Yeɛni, acu yeǧǧuz, l'amr-agi yeǧǧuz wagi, ulac win d-inin yeǧǧuz. Ad tadiḍ lǧar, tu'di lǧar. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d awday, d uday, ixdem-as lmaḍerra, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixdem-as lxir. Wagi mačči d ineslem i yella. Walakin madam d lǧar, yesɛa lḥeqq, ḥeqq lǧiwar. U Ṛebbi yedker-it-id di Lqur'an Lkarim. Aṭas i d-ihder الجار ذي الجنب والجار ذي القربى والجار, waḥed tlata neɣ rebɛa anwaɛ n lǧiran. Ur ilaq ara ad tili tɛawen argaz-is ɣef annect-a, au contraire, ilaq ad tefhem s leɛqel, s leɛqel belli ad nwali amek ad nefru tamsalt-agi, ad nwali, walakin ɛla ḥsab amek i d-nenna, d Ṛebbi kan ma yehda-t-id urgaz-agi, ncallah. Ncallah ad t-id-yehdu, xaṭer amin. Xana di l'awaxir n Ramaḍan, ad tekter ddeɛwat n lxir, ncallah, deg wussan-agi n taggara n Ramaḍan, Ṛebbi bak ad d-yefteḥ wul-is, ncallah, ar lxir, ncallah. Weltma-tneɣ-agi taneggarut tefka-d tlata neɣ rebɛa isteqsiyen, amezwaru ɣef ccfeɛ akked lewter, tenna-yak d acu-tent, u melmi d lewqat-nsent. Wagi d nnafila, d rratiba, rratiba icudden ar lɛica, icudd ar lɛica lwitr, u icudd ula ar ass, ass ugdiḍ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Yenna-d ma yella lɛebd yekfa taẓallit-ines, yekfa lyawmiya wa llayliya, ur yettẓalla ara, xlaṣ, yekfa, yeẓẓel lɛica, yerna kra n nnawafil, ad yextem, ad yeɣleq taẓallit-ines s lwitr. Lwitr axir ṣṣalat. Wagi d lmeɛna-ines. Acḥal yiwet terkiɛt, yiwet. Zik Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-as, nezmer ad tẓalleḍ tlata, tzemrem ad tẓallem xemsa. Lmuhim ad yili witr. Lwitr ad yili impair. Voilà, en français, bac ad tefhem, ad yili impair. Wagi mu qqaren lwitr. Ama ccafɛ, ccafɛ d snat terkiɛin i ttilin uqbel lwitr. Ad tẓalleḍ snat terkiɛin. Snat terkiɛin-agi ttilint baɛd lɛica. Ad tẓalleḍ lɛica, ad ternuḍ snat terkiɛin ccfeɛ, mbeɛd ad txetmeḍ taẓallit-inek s lwitr. Ma yella ulac acu ad tẓalleḍ gar ccfeɛ, lwitr, neɣ uqbel ccfeɛ, ad tẓalleḍ lwitr. الوتر آخر ما يجعله المؤمن المصلي في يومه وليله. Ma yella ẓra mazal ad iẓẓal, matalan, deg yiḍ, ad d-ikker cwiya, neɣ ur yeggan ara, ad yeqqim am tura akka, ad as-yini nekkini ad rnuɣ ad ẓẓalleɣ cwiya, yettẓalla lwitr. Lɛulama ad t-yeǧǧ d aneggaru. À part ma yeẓẓul di lǧameɛ, lǧameɛ ttẓallan-t ǧamaɛatan, i wakken ur yettruḥu ara lajer-ines, ad t-yeẓẓal yiwen akked inselmen irkelli. D wagi d lmeɛna-ines n ccafɛ wa lwitr. Tefka-d daɣen akit asteqsi nniḍen, tenna-yak nekkini ttẓallaɣ ttarawiḥ deg uxxam, tenna-yak qqareɣ ciṭuḥ n Leqran, tenna-yak nsibdiɣ lmeṣḥef, umbeɛd tesla-d daɣen ar ṛṛadyu neɣ acu, surat, tenna-yak ilaq surat Lbaqara, tuɣal-d, tenna-yak qqareɣ akkagi ciṭuḥ ayen wɛiɣ, tenna-yak parce que xeddmeɣ. Tura di tazwara ur sliɣ ara nekkini i ṛṛadyu, ɛla kulli ḥal nenna-d belli ma yella yebda yeqqar yiwen Lqur'an Lkarim, yewweḍ matalan surat Lkehf, neɣ yewweḍ surat Ttawba, neɣ kada, ad iɛawed, ad d-iɛawed. La, au contraire, nenna-d nekkni belli lqiraat n Lqur'an-agi d nnafila, d ssunna, yiwen yezmer ad ikemmel, ad ixtem Lqur'an Lkarim, s ansi d-yebda. Tura madam weltma-tneɣ tɛawed si lbidaya. Maɛlic. Ulac fell-as, yeɛni, ulac fell-as a Saɛid, axaṭer wagi d awal n Ṛebbi subḥanu, lannu mačči lwaǧeb ad tekfuḍ Lqur'an Lkarim irkelli di Remḍan, ulac, yeɛni, la laya wala lḥadit deg wannect-agi. Wagi, yeɛni, d imusnawen i t-id-yennan yelha ad ixtem yiwen Lqur'an Lkarim di Remḍan, axaṭer-nni llan ṣṣuḥaba ttextamen-t sin, tlata, rebɛa iberdan, llan kra 10 iberdan di Remḍan. Ad nruḥ, on va aller plus loin. 10 iberdan di Remḍan. Llan kra i yettixtamen Lqur'an Lkarim di ussan ineggura, ussan ineggura, surtout di Laylat Lqadr, ad t-ixtem yakk Lqur'an Lkarim. Ɣef wannect-agi wagi, yeɛni, di littɛa yili, ulac lwaǧeb fell-as. Weltma-tneɣ tuɣal-d, teɣra awal n Ṛebbi si Lfatiḥa, Lbaqara, tkemmel-d akkenni, ur tessekfat ara di Remḍan. Maɛlic, ad tkemmel après mi yekfa Remḍan, ad tkemmel akkenni, ulac fell-as. Ad tkemmel s leɛqel-is, arma textem-it, ad d-tuɣal. Ṛṛasul acu d-yenna? Yenna-d yelha win yettxettamen Lqur'an, ad s-d-yettɛawad akken. D acu d-yenna? Ad imi yekfa yewweḍ surat Nnas, ad s-d-iɛawed surat Lfatiḥa, ad ikemmel akken, ad s-d-iɛawed. Akka kan ama yemmet lɛebd. Akka i d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad yettkemmil akken, ama iɛedda fell-as Remḍan, ama ur iɛedda ara. Idan la prochaine fois, akka i txeddem, c'est pas la peine de tuɣal chaque fois ar bidaya-ines, mbeɛd kada. Kul aseggas anda k-id-yaf, ɛla ḥsab tazmert n linsan, llan kra i t-ixedmen uqbel Remḍan, iwakken ad t-id-yebdu deg tazwara, ad d-yawi surat Lfatiḥa, mbeɛd Lbaqara. Llan kra yesɛan xeddmen, amek i d-tenna weltma-tneɣ-agi, txeddem d lɛibada, lɛamal lɛibada, winna d lɛibada, Qur'an Lkarim d lɛibada, u attan di littɛa, ncallah. Ncallah. Tefka-d daɣen akit asteqsi nniḍen ɣef ṣṣabrin. Tenna-yak ma d agella ilaq di ccehr-agi n Cewwal kan, yeɛni gala dinna ad tuẓum yiwwas, ad teqqim yumayen neɣ 3 ayyam, ad ternu yiwwas kan akken 6 ayyam. Tura, ṣṣabrin, umi qqaren 6 ayyam, setta wussan n ṣṣabrin, neɣ n Cewwal, i d-nenna nehḍer-d fell-asen zgelli, neɣ yesɛan lajer aṭas ar Ṛebbi subḥanu, wigad-agi ttilin di ccehr kan, wagi atan iban. Axaṭer il est précis di lḥadit, il est précis, 6 أيام من شوال. U Cewwal d aggur i d-ittasen après Remḍan. 30 yum neɣ 29 yum i yesɛu. Tagi d tamezwarut. 6 ayyam i d-nenna i yettilin. Setta wussan ay yuẓam yiwen. I melmi ad ten-yuẓam amek, nenna-d belli aṭas imusnawen d-iqqaren ilaq ad ten-tesbeɛdeḍ cwiya akkagi ɣef Remḍan, ɣef ussan imezwura i d-iqerben ɣef Remḍan, yeɛni اليوم الأول والثاني والثالث, xaṭer d lɛid. Mbeɛd azekka balak yiwen ad iẓur tawacult, balak ad iẓur wigi t-yettilin, mačči kul merra s-nini aql-i uẓameɣ, aql-i uẓameɣ, ur feṭṭreɣ ara yid-wen, ur setteɣ ara yid-wen. Ad ten-yessebɛed. Wa lɛulama yelha ad ten-yessebɛed. Même ur d-tẓureḍ ara widak i k-yettilin, bac ur yettili ara, ur yettwacudd ara ar lwajeb. Xaṭer Remḍan d lwajeb. Nekfa-t, ad nesteɛfu yiwwas, yumayen, 3 ayyam, ad nebdu mbeɛd ṣṣabrin. Ad tferqeḍ lɛulama lmalikiya, Sada lmaliki, lɛulama-nsen. Axaṭer Limam Malik yenna-k ur tuẓameḍ ara, même pas. Yeɛni, wagi ṛṛay-ines ccad ɛla kulli ḥal, ur ttawin ara lɛulama fell-as aṭas. Lmalikiya, imusnawen i yeɣran lmadhab lmaliki, i yettabaɛ, yeɛni, tamnaḍt-agi n Lezzayer u Lmeɣreb irkelli, yeqqar-d yelha ad ten-tferqeḍ. Ad tferqeḍ. Yeɛni, akka, yiwwas, yumayen, tuẓameḍ yiwwas, yum. Wiyaḍ nniḍen nnan-d, ukan ad tesɛuḍ la volonté, c'est une question, yeɛni, de volonté, ukan ur ttruḥu ara afud-nni yesɛa lɛebd, n uẓam ɣef tikkelt, ukan yekkes akkinna, iwakken ad yesɛu, yeɛni, lɛazima, ad yesɛu nniya, ur ten-yettaǧǧa ara. Donc, tesɛa littseɛ ad texdem. Tmeslay-d kan akit f ddin, yeɛni deg wayen i tettwayas. Win aseqsi nniḍen. D aseqsi nniḍen. Aseqsi nniḍen, win yesɛan ddayn, d tameṭṭut neɣ d lɛebd ihelken di Remḍan, mačči kan xaṭer tameṭṭut i teɛna win ur yuẓamen ara di Remḍan, i yesɛan ssebba, sabab cerɛi, ɛudr min leɛdar ccerɛiyya yečča-t, win nenna-d فعدة من أيام أخر, amek i d-yenna Rebbi Lqur'an Lkarim, ad iɛawed deg wussan nniḍen. Lɛulama, ddayn awla. Ddayn axaṭer d ṭṭlaba. Ṭṭlaba d lwajeb. Ṣṣabri mačči d lwajeb, d ssunna. D ssunna, d nnafila. Tura ma yella yiwen iwala belli yugad ad ikfu ccwal ur yettuẓam ara, yezmer ad yuẓam yiwwas akka, yiwwas akka. Yezmer ad yessexleḍ, maɛlic. Ad yessexleḍ, maɛlic. Yiwwas ad yuẓam d nnafila, yiwwas ad yuẓam d ddayn. Ad ittekkes akka wakka, arma yekfa-ten. Ma yella yugad ur ten-yettuẓam ara. Ma yella d win i iwalfen, yettuẓam-iten, ad yebdu s ddayn-ines ṭṭlaba, mbeɛd mi yekfa ṭṭlaba, ad yuẓam, yeɛni, nnafila-agi 6 أيام من شوال, wagi d lafḍal. Ṣṣabrin-agi. Wagi d ṣṣabrin-agi, wagi d lafḍal. Wagi ma yella tezwar si-sen, maɛlic. Maɛlic. Maɛlic, يجوز. من ناحية الجواز يجوز. ومن ناحية الأفضل، acu d lafḍal? D ddayn, d lafḍal. Ṭṭlaba-inek. Ṭṭlaba-inek, si sin akin. Bien sûr, am yiwen tura akken yebɣa ad iṣeddeq. Akken yebɣa ad d-yas ṣṣedqa. Netta yesɛa ddayn ur yezmir ad isuffeɣ. Xaṭer tura yezmer yiwen ur yezmir ara. Tura win ur yezmiren ara, ur s-neqqar ara am ṣṣadaqa-agi, lfeṭra-agi. Yesɛa akken d annect-ilat, ur s-neqqar ara ur s-tefkiḍ ara lfeṭra. Ad tefkeḍ lfeṭra. Ula ma tesɛiḍ akken i d-yesɛiḍ, ttalasen-ak medden 50 milyun, 100 milyun, ad terreḍ s leɛqel-ik. Mi lfeṭra ad tessufɣeḍ. Axaṭer lfeṭra 10000. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Saɛid? Oui. هذا هو. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Nadia, xaṭer mazal ur nettu weltma-tneɣ-agi, tefka-d asteqsi nniḍen, ur tt-nettu ara, ad neṭṭef kan Nadia. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Bɣiɣ ad steqsiɣ a ccix, sɛiɣ xalti d taxeddamt, yeɛni taxeddamt-agi txeddem femme de ménage, tesɛa snat teḥdayin, argaz-is yehlek akk ɛniɣ. Safi diɣ, mi tettxelliṣ i la banque, umbeɛd teqqim-as 500000. Nettat d nniya-nni tebɣa ad d-taɣ iceṭṭiḍen i wergaz-is parce que ur ixeddem ara. Est-ce que yaǧuz neɣ ala a ccix? يعطيك الصحة الشيخ، بارك الله فيكم، صحة فطوركم. A Nadia. Anɛam. Ma ulac uɣilif, ɛawed tenniḍ-d yelli-s n xalti txeddem, txelleṣ-d di la banque 500000 akka. Aha, ugaren-as 500000 zzakat. Tura nettat tellement txuṣ, ula d axxam ur tesɛi ara. Tura est-ce que ad d-taɣ iceṭṭiḍen i wergaz-is? Aca-yas, parce que argaz-is yehlek, ur ixeddem ara. Est-ce que mačči d lmakla ad ten-tečč? Tenna-yi-d, yeɛni, ma zemreɣ ad d-aɣeɣ iceṭṭiḍen i wergaz-iw, d ayagi kan. Parce que tettxelliṣ di la banque, nettat d femme de ménage i txeddem. Tenniḍ-d ugarent-as 500000-agi, d tugarin-is ugarent. Ugaren-as daxel di la banque-nni. Yeɛni, tebɣiḍ ad d-tiniḍ zzyada-nni meqqren, zzyada-nni, zzyada-nni rennun akken, d tigad-nni. D winna. Bac ad nefhem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Nadia. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad neṭṭef daɣen akit asiwel nniḍen. Allô? Nekk i d-iɛawden, isem-ik a monsieur, ɣef ṣṣabri-nni i kent-poziɣ la question. Alors, atan sliɣ-as-d i ccix, yenna-k meḥsub tzemreḍ di ccehr-nni ad tuẓumeḍ ddayn, en même temps, yiwwas zeɛma d ddayn, yiwwas zeɛma d ljournée n ṣṣabri. Est-ce que meḥsub au fond de nous ad nexdem d nniya, meḥsub ass-agi النية هي الأصل، النية الصح. Nniya. Meḥsub ass-agi, par exemple, ass-agi bɣiɣ ad uẓumeɣ ṣṣabrin, ad d-iniɣ d ṣṣabrin. Bla ma tenniḍ, bla ma tenniḍ. Bla ma nniɣ. Deg wul-im, deg wul-im kan. Kemmini teẓriḍ. Ah, d'accord. Donc, zeɛma di ccehr-agi zemreɣ ad fakeɣ ddayn, en même temps ṣṣabrin yewweḍ. طبعا، bien sûr. Ṣaḥit a ccix. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṛebbi. Tanemmirt-inem. Nenna-d, weltma-tneɣ-agi daɣen akit mazal-as yiwen usteqsi nniḍen, walakin uqbel kan, atan Lyas yerfed tilifun. Allô? Ulac, donc tenna-yak txedmeɣ l'opération en 2004. Tura, netta madam, netta tefka, yeɛni, amek i d-nenna, tṣeddeq 2000 dinar, 2000 dinar i lṭenni. I d-nenna, lmuhim, yeɛni, lweqt-nni tefka ayen ilaqen. Xaṭer, yeɛni, lmuhim, ayen ilaqen tefka, walakin ur ten-terra ara. Tenna-d tura, ssneɣ belli ad ten-terr, ma yili teḥliḍ, ad ten-terreḍ n ṣṣeḥ. U lḥemdullah tefka-ten, axaṭer ur tefkiḍ ara, ur teqqimeḍ akkenni, ur testehzayeḍ, kul aseggas ad teččeḍ azal n wussan i tečča. Ma yella 10 matalan n wussan i tečča, tečča 10 n imeɣban, Lukan ur tessečč ara 10, kul aseggas ilaq ad tesseččeḍ, axaṭer yuɣal istihza, yuɣal yiwen. Kul aseggas, 2005, 6, 7, nettat, lḥemdullah, tefka-ten. Donc, min ḥayt wagi, yeɛni tefka-ten tura, nettat tenwa, yeɛni ur tettett ara, fi lḥaqiqa yiwen ilaq ad ten-yerr. Ilaq ad ten-yerr. Lmefruḍ ilaq ad ten-yerr, rubbama nettat ur teẓri ara neɣ acu, tefka idrimen, lmefruḍ, mi teḥla kan, ad t-terr, ad t-terr. Donc, tura s-nni nekkni ilaq ad t-terreḍ. Atan amek. Tufkin tefka-ten s nniya-ines, ncallah ad terr ma d 5 yyam, 6 yyam, neɣ acu, madam tezmer, ad tezmer, u Rebbi d-yenna, tefkeḍ, yenna-d, فعدة من أيام أخر. Yenna-d, ilaq ad ten-tɣermeḍ ma yili tuɣal tazmert umkan-is, tuɣal tzemreḍ ad tuẓameḍ, ilaq ad tuẓameḍ. Mačči d tesseččeḍ imeɣban. Kahina si Lblida, ɛeslama Kahina. Alo, lxir fell-awen. Axir lɛafya. Ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen. Wali, bɣiɣ ad s-meslayeɣ i ccix. Anɛam. Wali ccix, ɛeslama-inek, ṣṣeḥḥa Remḍan. Wali xeddmeɣ daymen ttarguɣ agad yemmuten. Ttarguɣ kullec agad yemmuten, des fois ttarguɣ wwin-iyi, des fois dernière fois urgaɣ yiwen yemmut, iruḥ-d, yenna-d mi ur tettruḥuḍ ara, mi ɛeddi ur tettruḥeḍ. Mbeɛd ccix tura yeqqim-iyi-d ccek akken, ccɣel tura kan lmut gar wallen-iw. Lmut ttarguɣ-ten s waṭas. Mi di lbal-iw daymen ttfekkireɣ-d lmut akkagi, beṣṣeḥ akkagi, ccɣel daymen teḥḍer-iyi-d lmut akkagi, ɣas ttɛiciɣ, daymen ttfekkireɣ-d lmut. Ur ẓriɣ ara ma d annect-nni neɣ acu. Yerbeḥ a Kahina, d wagi d asteqsi. Ih, d wagi d asteqsi-inu. Yerbeḥ, tura ad tesleḍ. Asekki deg leɛnaya-k, est-ce que win ara yemmten yezmer ad d-yini Rebbi di lemnam-is ad temmteḍ tal, tal, tal date neɣ, parce que win yemmuten ini-d ur tagala, bṣeḥ ma iɛedda, ur tet. Yerbeḥ, yaxi d targit i turgaḍ. Targit kan, d aya, yerbeḥ, mačči tura kem-id-iǧaweb ccix, yerbeḥ. Ad nuɣal qbel ar Nadiya, ad nǧaweb Nadiya, tin ad d-yennan sɛiɣ yelli-s n xalti txeddem. Ugarent-as zzyada-nni i s-d-ttaken di lbanka, 500000, ma d agella tesɛa argaz-ines ur ixeddem ara. Tenna-yak ma d agella yeǧǧuz ad s-ten-id-taɣ d lqecc. Wagi d mubacaratan nna tizgli-nneɣ, tameṭṭut mačči d lwajeb i wakken ad texdem ɣef urgaz-is. Akka, Saɛid, nenna-d, nessefhem-d belli d argaz i d lwajeb ad ixdem ɣef tmeṭṭut-is. Ɣef wanect-agi amek iǧuz i wakken ad tefk zzakat, iǧuz ad tefk ṣṣadaqa, iǧuz, yeɛni, fiɣ axaṭer mačči d lwajeb fell-as. Nettat tesɛa lajer ɣer Rebbi subḥanahu. Ma zzyada-agi, madam d rriba, d zzyada-nni i trennu lbanka, wagi ǧewzen-t, yeɛni, aṭas n lɛulama, imusnawen, i wakken ad tefkeḍ i umeɣbun, ur yesɛan ara, ur ixeddmen ara, i wakken ad yels llebsa, neɣ ad d-yaɣ lmakla fell-asen, iǧuz i wakken ad t-tefk. Bixtiṣar cadid, yaǧuz. I urgaz-is. I urgaz-is, ad t-tefk. Yaǧuz. Tid-tsuffeɣ ad t-tefk. Yaǧuz. Amek yaǧuz i lfuqara, lmasakin, kada, yaǧuz. Wagi, en plus, d argaz-is, nenna-d belli mačči d lwajeb axaṭer-nni wakken ad tṣerref fell-as. Donc, ayen as-tefk, nettat tesɛa lajer fell-as. Madam wagi d rriba, lɛulama, ulac lḥasana fell-as, xaṭer d rriba, d zzyada, mačči d ayla-s, mačči d ayla-s. Walakin llan kra d-yennan ad tawi cwiya lajer, madam d lfiɛl-nni, tekkes-iten-id, l'acte lui-même, l'acte lui-même, amzun keččini tura, ad k-d-fken kra d idrimen yettwaḥermen. Yak akka, Saɛid, itub yiwen d tberna, neɣ kra, ad k-d-inin walit win ma t-tefkeḍ. Keččini, ma yella tewwiḍ yiwen umeɣbun, tesɛiḍ lajer ɣef ssaɛi, qqaren-as ssaɛi. Ayen i txedmeḍ akken i tewwḍeḍ ar ɣur-s, twalaḍ ameɣbun-nni, tḥewwseḍ fell-as, ad tawiḍ lajer ɣef annect-nni. Ama idrimen-nni, tant que idrimen, winna ur yesɛan ara fell-asen lajer. Amin ay txellṣen seg idrimen-ines, ad ikkes ayen yellan d leḥram, ad ten-yefk i anda ilaq, bien sûr. Ur yesɛi ara fell-asen lḥasana, walakin l'acte lui-même, lfiɛl, madam tewwiḍ-ten a win ixuṣṣen, ten-iḥwaǧen, ten-iḥwaǧen, lfiɛl-nni-ines, fa fihi al-ajr, u netta tesɛa lajer, ncallah, a Rebbi subḥanahu. Kahina si Blida, ccix, tenna-yak ttarguɣ wigad yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Tenna-yak ttarguɣ wigad yemmuten, turga yiwen, turga ɛni yiwen, yenna-yas-id, yemmeslay-as-id ɣef août, yenna-yas mbeɛd août ad truḥeḍ neɣ acu akken i d-yenna. Tura, amek i d-qqaren lɛulama. Yeɛni kul, yeɛni lɛebd illa i melmi ay yemmet, ala Rebbi subḥanahu i yeẓran. La lǧin, wala lmalak, wala lmuqarrabin ur ẓran ara. Ur ẓran ara. U Rebbi yewwi-d yiwet n lqissa di Lqur'an Lkarim ɣef Sidna Suleyman. Suleyman ɛalayhi ssalam d nnabi. U ccayaṭin-nni llan xeddmen yid-s, d ccayaṭin ukulli, ẓran, ttwalin, ttalin ar igenwan, walakin asmi yemmut, yella netta yessexdam-iten axaṭer Ṛebbi yessexer-d ccayaṭin, يعملون له, xeddmen ayen yebɣa s lamer n Ṛebbi subḥanahu, d lmuɛǧiza n Sidna Suleyman. تسخر له الشياطين والجن. Ini-ak asmi yella yeqqim, yeqqim am ddin sufella ukersi akka, sufella yeqqim akka, yella yemmut. U ccayaṭin ur la ẓran ara. Armi yeɣli akkenni bac ẓran. Iwakken ad d-ibeyyen Ṛebbi subḥanahu, ulac win yeẓran i melmi yemmet. Tamsalt tettwaffer. Tettwaffer. Donc, ayen i twala yakk weltma-tneɣ-agi di tergit, wagi, ulac, ma kac mennu akk. Ula ḥedd akk. Ulac, yeɛni, xas ad tekkes aɣbel, août dinna, wala septembre, wala mustaḥil. Ulac. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yebɣa Ṛebbi ad t-yawi, yefka-yas-d kan lɛalamat akka, walakin exactement melmi, ala Ṛebbi i yellan yeẓra. Ala Ṛebbi i yeẓran. Wagi yeffer Ṛebbi subḥanahu. Ɣef yiɣir wakken yiwen ur yessugad ara yiwen, as-yini keččini tesɛiḍ kada, tuɣal ssḥur, keččini, kečči mazal kada. Keččini, ula ma llan asbab akkagi n lehlakat merra merra, u mačči d winna i ineqqen, d ayen yuran Ṛebbi subḥanahu, d lmektub i yellan ar ɣur-s di Llewḥ Lmeḥfuḍ, i yettawin larwaḥ-agi, ala Ṛebbi i yeẓran annect-agi. Weltma-tneɣ ur tesɛi ara acu ad tugad. Wagi min ccayaṭin, u cciṭan yettas-d di tergit aṭas, i wakken ad yesseḥzen lmumen. Fa Ṛebbi subḥanahu, Lqur'an yeqqar-d, ليحزن, yeɛni cciṭan, ليحزن الذين آمنوا, ليحزن. I wakken ad t-yerr yeḥzen, i wakken ad t-yerr yugad. U hiya fi lḥaqiqa ulac acu tugad weltma-tneɣ, atan Ṛebbi lecɣal-agi irkelli, d netta i iraden kul lɛebd, فإذا جاء أجلهم، فإذا جاء أجلهم، ajal Ṛebbi yella, فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، لكل كتاب أجل، yeɛni في إمام مبين. Ṛebbi yeqqar-d wagi atan, d tamsalt n Ṛebbi subḥanahu, ulac la lɛebd amek i d-nezwar awal, wala malak muqerreb, ula ma yeqreb aṭas ar Ṛebbi subḥanahu, ula ma yella d cciṭan neɣ d lǧin i yettewḥin akkagi, rubbama i baɛḍ min lmucɛwidin ixeddmen akka ssḥur, k-isugaden, neɣ di tergit ad d-yas, u iṣeḥḥa ara wagi d lḥaǧa, xas ad tḍeqqit akkenni, akin nafa, u yiwwas yiwen yusa-d ar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akkagi, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, atan urgaɣ, ɣliɣ-d si yiwen umekkan akkenni, ugiɣ ad awḍeɣ ar lqaɛa, u nekkini ttwaliɣ iman-iw ad mmteɣ, ad awḍeɣ ad mmteɣ." Yenna-yas: "ذلك الشيطان", winna d cciṭan yebɣa ad k-issugad, yenna-yas: "Ur ttaɣ ara awal, ur s-ttsell ara, ur s-ttsell ara, فهو شيطان." Akka. Ccix, ad k-id-iniɣ tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah, fehmen-d akk lɣaci lewjabat, yeɛni, kra n isteqsiyen-agi. Ncallah, tani ad d-nernu kan awal aneggaru, a Saɛid, ma yella maɛlic. Ulac uɣilif. Ncallah, tani, lɛid amerbuḥ, lɛid, ncallah, ad yuɣalen s zzyada, asaɛdi, ad yuɣalen s zzyada n lajer u ṛṛeḥma deg wulawen irkelli n lɛibad merra, u lɛid amerbuḥ i Radyu Tizi Uzzu, ncallah. Tanemmirt-inek a Ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tikkelt nniḍen ad, win ahat ur yeṭṭifen ara akkagi lewjab akken ilaq lḥal. Mazal tidwilin ncallah ar zdat. Ad wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen, tanemmirt i Lyas Riḥani i d-yettaṭṭafen isawalen-nwen, i yellan ɣer tmacinin, d ucebbaḥ n wahil i tikkelt nniḍen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix.